Atongoi ma kĩũteti nĩmakũlw'a kũlũnga ũneeni woo na kwĩkĩĩthya mawoni moo ma kĩũteti mainaĩvĩkĩĩa na kũkĩla mĩvaka kana kũmaany'a ene nthĩ na kũete kĩvũthya. Kwĩanana na Jacob Elikana, ũla nĩ mũteti kuma ngalĩko sya Nyali, nĩ kana ngavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩwaĩlĩte osewa matambya nĩ mĩvĩa ĩla yaĩlĩte, nĩ kana kwĩthĩwa yĩ ĩsomo kwĩ ndongoi ila ivanĩĩte kũendeesya ũneeni ũtaĩlĩte. Aiweta kana yĩĩ nĩ ĩvinda ya atongoi kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũlũnga ateti ala anini maendee na kũkĩla na kwĩthĩwa me ngelekany'o nzeo. Angelina Mose nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na ene nthĩ ma Freetown na ĩla yĩ Nyali, Jacob Elikana, na ũla ũkwĩthĩwa ayũkitĩa kĩvĩla kya ũyumbe kĩsionĩ kĩu, nĩwaumanĩa vanene ũneeni ũla ũnaumisw'e nĩ ngavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga kũkonya kĩkw'ũ kya Raila Odinga, vala wakũlya mĩvĩa ĩla yaĩlĩte kũmwosea matambya. Raila has left a big legacy. That's why we as young generation tunakuja kwa siasa, kwa sababu ule msingi ambao ametuwekea yeye kama yeye. Maana mmeona the late Right Honorable vile ambavyo alikuwa anapiga siasa zake. Na hizi matamshi ambazo zinapigwa na viongozi wetu, ndio alikuwa ameteleza mdomo, ameomba msamaha na amejiuzulu katika ile kiti. Lakini kuna agencies ambazo tuko nazo sisi kama taifa la Kenya. Tafadhalini, let's wake up as a nation. We don't want such utterances anymore. Kabisa, that's a father, that's a leader who should be respected at all time. Nũkũweta kana ve na vata wa atongoi ma kĩũteti kũsunga ndeto ila makũneena syĩkethĩwe syĩ sya kũmaũmĩsya ene nthĩ kana itonya ĩthĩwa iilikĩlĩĩla mbaĩ ĩmwe kwa nzĩa ila itaĩlĩte. We are leaders. Mimi kama kijana, such utterances, they are very chaotic. Inaweza kwaza hata si familia, ni sisi kama vizazi ambao tuko saizi. Kwa hivyo tuchunge ndimi zetu sisi kama wanasiasa. Hata kama mtu amekosea, Mama Ida aliongea vizuri sana akiwa pale Nyayo Stadium ya kwamba we are leaders. If we are friends, let it remain be friends. And if we are enemies, let that enmity remain with you as an individual. But when you come as a leader out throwing such kind of utterances in a public forum, that is very bad. Raila ni binadamu na alikuwa binadamu kama sisi, na sisi tunasikia uchungu na tunalia kilio chetu kwa kuwa baba yetu ametuacha. Sio furaha, ni huzuni katika taifa. Kwa hivyo mimi nasema, Kahiga, chunga sana ndimi zako, hufai hata kuwa kiongozi. Na hiyo kaunti yako unafaa utolewe kabisa, na timu ya uwiano nafaa imchukulie hatua kubwa sana. Nũkũweta kana kĩla kya vata nĩ atongoi kwĩtetea kwa nzĩa ila syaĩlĩte vala ve mwene nthĩ na ũla ũkesa kũĩa mwene mũtongoi wa wendi wake. Aiweta kana siasa nĩsyaĩlĩte ũtwaiwa kwa nzĩa ila syaĩlĩte nĩ kana kumya ngelekany'o nzeo kwĩ ateti ma ũkũũ mũnini na ala meyumĩlĩtye kũkitĩa ivĩla sya kĩũteti. So as leaders, lazima tukuje na hali ya kurekebisha vizazi ambavyo vilio saizi na vizazi ambavyo vinakuja kwa msingi bora na msingi ambao hauna ukabila na hauna dini. Na siasa ambayo tunataka sisi sio siasa ya chuki. Ni siasa mimi kama mimi Mheshimiwa Elikana, ni nini ambao niko nacho kwa watu wangu wa Nyali? Na mnaona saizi hali vile ilivyo. Mambo ya chama, mambo ya kwamba wewe umetoka katika jamii fulani, ama taifa fulani, ama kabila fulani, ama lazima ushikwe mkono na mtu fulani. Hiyo ndio siasa ambayo saa hizi vile tuko, mtaona mambo itabadilika. Ni wewe kama wewe umefanyia nini watu wako? Wewe kama wewe ni nani katika jamii yako? Siasa ni si chuki. Watu wanafaa kuelewana kwa siasa. Kwa sababu gani? Leo kama tunavyoona viongozi wetu, leo yuko kwenye mrengo huu, kesho yuko kwenye mrengo mwingine. Haiwezekani wewe kama kiongozi kuongelelea vibaya kiongozi mwingine. Kwanza ningependa kukashifu sana matamshi ya gavana wa Nyeri, kwa sababu kile alichokisema si jambo ambalo linafaa kusemwa kwa binadamu wa kawaida. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.